Avant de commencer cette vidéo, abonnez-vous à la chaîne là. Aujourd'hui, c'est une vidéo de réaction. Est-ce que vous savez c'est quoi une réaction? Vous savez pas c'est quoi une réaction? Réaction, c'est quand vous allez regarder une vidéo de l'autre personne pour voir si elle est vraiment bien. Et aujourd'hui, je vais vous passer une vidéo d'un youtubeur brésilien. Ça ressemble avec un clochard. Mais je sais pas si c'est un clochard. Mais pour moi, c'est un clochard. Ouais, je pense que c'est un clochard. Ouais, on va regarder maintenant. Il est vraiment rigolo. On va regarder. 1, 2, 3, 4, 5. On y va. Fala, galera! Esse aqui é mais um vídeo que vocês tanto amam, que vocês tanto adoram, que vocês tanto gostam, que é mais um vídeo do Prisão Comendo! E mais uma vez, é o vídeo do Prisão Comendo. Olha, meu amor da mamãe! Meu amor da mamãe! Rapaz, é o seguinte, ó. A parada é o seguinte, ó. Mamãe acabou de voltar no sítio, ó. Mamãe acabou de voltar no sítio. E o que que a mamãe fez quando chegou em casa? O que que a mamãe fez quando chegou em casa? A mamãe limou o blusão! Adivinha o que a mamãe fez pro blusão? Adivinha que a mamãe trouxe pro bujão? Adivinha que a mamãe trouxe pro bujão? Adivinha que a mamãe trouxe pro bujão? Pra mim, pertinho, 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 já mostrei. Tuberculose. Mesmo da mamãe comendo, blusão comendo. Bah, dota beba. Mamãe acabou de chegar do sítio. Lembra mal, foi lugar. Bebemos pro blusão uma dose de banana. Doze bananas. Então esse aqui é o vídeo do blusão comendo. Olha, meu amor da mamãe. Uma dose de banana que o blusão ganhou da mamãe. Ah, moleque. Vamos começar a comer. Mesmo da mamãe. Esse é o vídeo do blusão. Comendo! Oh, meu pai! Banana! Banana! Deveremos falar, gato. Ah, moleque! Eu não gosto de fruta. Eu tô comendo porque foi a mamãe que deu. Mas normalmente eu não gosto de fruta. Prefiro comer besteira. Não tô muito legal de fruta. Não tô. Banana é legal de comer com sanduíche, com comida, com hambúrguer. Não vou fazer de peito.
Sim. Não tem graça, cara. Comer fruta não tem a menor graça, maluco. Entendeu? Só tô comendo porque foi mamãe que deu. Se não fosse mamãe que tivesse dado, eu não estaria comendo isso aqui. Não mesmo. Tô louco. Sou muito chegado de fruta, não. Na 10 negros, emoji. O galho é forte. Emoji 12 Última bananas. banana. 12 petites Alô, bananas. minha mãe de mamãe. Brilhão comendo minha mãe de mamãe. Vabocu cheia, sei lá. Sa video este vraiment drôle. Le gars, il est vraiment fort. Vraiment. La prochaine vidéo, je vais vous montrer. Il va manger des. Je vais vous montrer la vidéo qu'il a mangé de cafard, le gars. Il est vraiment fou. Vous allez voir, vraiment, les gars. Vous allez voir. Ah, vous allez voir. J'espère que vous avez vu toute la vidéo. J'ai mis de la légende et tout. Merci beaucoup pour regarder jusqu'ici. Merci beaucoup de liker, commenter, partager. Et si vous voulez que je fasse votre défi, mettez ici sous le commentaire. Ok? Je vais faire des défis pour vous. Et si vous voulez que je regarde des autres chaînes aussi, qu'il n'y a pas de musique avec vidéo d'auteur, je peux regarder aussi. Juste mettez sous le commentaire. Ok? Spammez bien le commentaire qui a plus de la même chose. Je regarderai. Ok? Allez les gars, à la prochaine. Et merci beaucoup pour regarder jusqu'ici. Et à demain, il y a plus de vidéos. Peut-être aujourd'hui, on est en live. Il n'y a pas. Je sais pas. Moi, je sais pas. Peut-être il y a, peut-être il n'y a pas. Ok? Bye. À la prochaine. Et.